Тры чвэрці насельніцтва Брэсцкага раёну абслугоўвае дапамогай Брэсцкая гарадская бальніца нумар 2. Установа аховы здароўя ўжо выканала 33% ад запланаванага ахопу вакцынацыі насельніцтва. Такая інтэнсіўнасць звязана з цыркуляцыяй COVID-19, тлумачыць галоўны ўрач Яўген Капылец. Сустрэча двух вірусаў у адным арганізме можа справакаваць сур'ёзныя ускладненні. Прививка против гриппа, она обеспечит наличие специфического иммунитета против штаммов А и Б, но, кроме этого, еще активируется клеточный иммунитет, который будет действовать против всех вирусов, в том числе и COVID-19. То есть это, конечно, не стопроцентная защита. 1125 доз вакцын з пачатку кампаніі па вакцынацыі атрымала цюхінічская амбулаторыя. Медыцынская установа абслугоўвае 6 бліжэйшых вёсак. Тут жыве больш за 3700 чалавек, парадка 900 з іх дзеці. Прышчэпку ў амбулаторыі атрымалі ўжо 906 чалавек. Хочется отметить, что в связи с коронавирусной инфекцией люди охотнее обращаются непосредственно получить защиту от вируса гриппа. Максімальны ахоп насельніцтва — мэта кампаніі па імунізацыі. Пад асаблівай увагай вакцынацыя першай групы рызыкі. Асоб з хранічнымі захворваннямі, цяжарных, пацыентаў з імуннасупрэсіўнымі станамі, медыцынскіх супрацоўнікаў. На другім месцы школьнікі, дашкольнікі, педагогі і выхавацелі. Привиться следует, потому что инфекции очень серьезные, как и коронавирусная инфекция, так и гриппозная. Для них органом мишенью являются легкие и действительно осложнения в виде пневмоний. И в целом достаточно могут быть серьезные исходы. Поэтому каждый человек, и в том числе и сотрудники предприятий, конечно же, должны заботиться прежде всего о своем здоровье. У вобласці ўжо парадка 370 тысяч жыхароў зрабілі прышчэпку ад грыпу. За кошт сродкаў рэспубліканскага бюджэту каля 11%, мясцовага 13%, за сродкі прадпрыемстваў амаль 4. Сафія Беражная, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».